Dijo Aria, tenemos que pasar un puente para acceder a la zona. ¡Ah, mirá, el puente está allá! Está para allá, amigo, mirá. Sí, lo reví. ¡Ah! Ahora voy a parar. Acá voy a cuidar, dice, cuiden su celu nomás por ahí. Estamos entrando del umbral. Regalado con el celular a mano, mío, no te voy a mentir. Acá creo que hay que tener el celular oculto, viste, tengo ahí unas mallitas. Se perdieron, no, perdimos, estamos en el umbral. Acá dijo Arias que pasamos acá y están todas las chicas con manija. Están bien.